Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai sal. Tuini 2025 November ni 8 zarhte sim lamah cun Tingo vapi kap ah bom fate danglam zet nauhak in a puakter ih a kutzung pahnih an bul. Thangmual ah an kap aw. Truck mawtaw in Lalmuan Zote pa fa a pah ih a pa a thi. Hnawpin khua ralhrang in an ur kang vutvo. Mi 30,000 lenglo ral an tlan. Lawnglung ih USDP office bom an puah ih a kang ziam. Monywa ah bike ih mi pathum phur aw ralhrang in an kap that. Rakhine ram ah nasa takin ralhrang in vanzam in bom an thlak. Maungdaw ah Muslim ralhrang ARSA in cawkhal mi pakhat an that timi le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tingo vapi kap ah bom fate danglam zet nauhak in a puakter ih a kutzung pahnih an bul. Helai mite nen khian in hmanni lawkah pakhat a kut a bung a, a kut pahnih a bung a, naupang pakhat hei. Kan dungthla October ni 20 kiangkap hrawngah khan Kali saklam kau ah ralhrang ralkap pawl an lut ih an kir sal hnu tuithla November sungah Letpanchawng khua pang ih Minhlah Zotlang le Tingo khua karlak ih Tingo vapi tluan ah nauhak tuallengte pakhat in ziangti a theih lomi kutzung zimtia hrawng thil a hmu ih a sung ih a sente a vun kheuh tikah bom rak si in a puak. Cuih nauhak cu a kutzung pahnih an bul tiah thei a si. Hi nauhak hi Thingzung khuami a si ih Tingo vapi tluan ih a rualpi pawl thawi an vahnak ah tuih bom fate cu an sar. Cuvek bom dang khal a um lai tiih an rel ruangah Letpanchawng khuami tlangval Lalhriatpuia Hnamte timi in midang an tuahmawh awk sal pang lonak dingah tiin a hmun rori ah a va hawl suak. Video a run upload ni hi November ni 5 a si ih cuih a tuahmawhmi nauhak ih rualpi pawl hruai in a hmun ah bom dang pawl an va hawl. Ralhrang ralkap pawl ih hmanmi bom maw, mipi ralkap pawl ih hmanmi bom maw, ngate hawlnak bom maw, ziang thil ciah a si ti hi Hriata khal in a thei ce lo tiah video sungah a rel. Neta ahcun Hriata hin plastic palpuah bom sungih an retmi bom hnatheh a si thu a run ngan. Ralhrang ralkap pawl ih ta lawng si loin puak thei thil a phunphun hnuhma duh um lo zet an tanmi lakah mipi kan ralrin a ṭul thu, zirh tam awk kan ṭul thu a rel bet. Nauhak aa hrangah cun earphone lubul vek a sungih thil sente um cu doksang ih vun kheuh awm mawi tak cu a si. Hi bom hnatheh vek ngelcel si lo, puak thei dang thilri hrimhrim khal nauhak hrangah cun an zawte puahnak ah si maw, an doksan hrimhrim ah tham le lak hi an duh ṭheu ruangah nu le pa in siseh, zatlang ah siseh, nauhak pawl a hlan khan ih nasa te kan zirh awk a ṭul. 2013 kum khalah Letpanchawng khuataw Chantaji ih nauhak pathum in an cawkhalh veivahnak ah an khuataw ih bom kammi pakhat cu an va ti puak pang ih an pathum ten a tuahmawh dah. Cuih ṭum le phei cu bom ti thei cingin lungto in an deng rero ih an ṭhelh hnu khalah an deng nolh rero ih a net khawt ah an deng puak ih anmah a tuahmawh. Ralram ah siseh, hmun raldai zo ti kan ruahmi pawl khalah sisehla, hivek puak thei tantami thil pawl hi an kamnak zawn kherkher si lo khalah lihawng le ramsa pawl ruangah an umnak an ṭhawn thei ih kan ralrin zet a ṭul a si. A hleice in nauhak pawl hi sim ngun ngaih an ṭul nasa. Tidim peng Thangmual ah an kap aw. Mizan sun November ni 7 sun nazi 1 hrawngah khan Chin ram saklam Tidim peng sungih Thangmual ti ih tualsungmi pawl ih an kawhmi Li Ṭhan Kung ah Chin hriamkai pawlkom pakhat a simi CDF, CDM Siyin le ralhrang pawl an kap aw tiah Chin World Media cun a ngan. Chin World Media ih a ngan dan ah hi ralhrang ralkap pawl hi 300 rual hrawng an si ih Tidim ihsin Taingen lam pan ih rungsuk an si tiah a rel. CDF, CDM Siyin cun Kali si hung so ralhrang ralkap pawl thawi an kah awk ruangah Mualpi ih an ralvennak hmun cu an dungsipsan. Thangmual ih an outpost camp ah ralhrang ralkap pawl thawn tong aw hruak in mizan sun ah an kap aw tiah Chin World Media ih ralhram thuthang hram pakhat in a rel ti a si. Tualsung kawhdan ih Thangmual asilole Li Ṭhan Kung hi British san lai ahcun Fort White ti an rak kawhmi zilthli cat lo ih a hran herho ringringnak lenphul hmun nuam zet kha a si. Chin hriamkai paruk ṭangrual Chin Brotherhood cun Tidim peng sungih ralhrang pawl ih an kaihmi tualsungmi mi 14 an runsuah thu, cuih an kaihmi lakih nunau pakhat tla cu an rak pawngsual thu, cuih ralhrang ralkap pawl thawi zarh khat deuhthaw an do awknak ah ralhrang mi 40 thi in hriamhma tuar le tlansia ziangmawzat an um hlei ah ralkaihmi khal an neih thu, ralhrang pawl ih ralthuam ziangmawzat an lon ngah thu November ni 7 mizan sun ah khan Chin Brotherhood zung pom in thu an rak suah. Truck mawtaw in Lalmuan Zote pafa a pah ih a pa a thi. November ni 7 mizan thimhmul hmuk hrawngah khan Aizawl khuapi sungih Hunthar veng Sairang Road ah scooty ih phur aw Pa Lalmuan Zoa le a fa cu tank lorry thilphur mawtaw in a rial ih Pa Lalmuan Zoa cu a hmun ah thi in a fapate khal hriam a ngah tiah thei a si. Accident thlennak hmun ih mit ih hmutu pawl ih rel dan ah Eden Thar veng ih um Pa Lalmuan Zoa le a fapa kum 6 mite cu scooty thawn an phur aw. Hunthar veng ih lei an laih niamnak hmun an lan zawngah an hmai ih pick up mawtaw pakhat cun sangka a run ong thut thi ih cuih sangka pah ngah in an pafa in an tlu. Cuti an tluk laifangah tank lorry mawtaw tum hung so cun Pa Lalmuan Zoa te pafa cu a hun rial ih kiangkap ih a hmu hmaisatu pawl in sizung ah an tlanpit lohli nain run man ci a si nawn lo ih an khelh lo. Hriamhma ngahtu a fapa kum 6 mi khal sizung ah an ret ih a nunnak hrang ṭihnung um dinhmun ih ding cu a si lo, tiah an rel. Pa Lalmuan Zoa ih ruang cu postmortem an tuah hnuah anmai khua Zohmun ah vui dingin an phur tlung. Hi cangsualnak ih hnawihnih aw tank lorry mawngtu le pick up mawngtu khal palik pawl in thusuhhliah awkah an hruai, tiah thei a si. Hnawpin khua ralhrang in an urkang vutvo. Inn 20 ṭha an ziam zo ih mi 30,000 lenglo ral an tlan. Sagaing ramṭhen Shuibu peng sungih Hnawpin khua cu ralhrang ralkap thazaang tam zetin luhhnawh in an ur ih inn 20 tlun an kang ziam, tiah Shuibu peng Pakapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tuizing November ni 8 ih thil thleng a si ih zingpit vanghlan nazi 4 hrawngah khan Watlet peng Sainainli khua lam ih rallam sial tlung lam ralhrang ralkap 100 rual hrawng cun Hnawpin khua cu luhhnawh in an ur. Bungbuai lam ihsi ralhrang pawl an rat khan khuasungmi pawl cu ral an rak tlan thluh zo ih hiti an ur ah hin khuasungah zohman an um lo. Hnawpin khua hi vanghlan ah an ur ta ih khua a van hnu cun Tanatchawng khua lamah ralhrang pawl cu an thleng zo. Tuhri ahcun Tanatchawng khua cu inn an ur tivek thawmvang kan thei hrih lo, tiah Shuibu peng Pakapha ṭuanvo neitu cun a rel. Ralhrang ralkap operation Kawlam ih an urmi Hnawpin khua ih inn 20 hrawng cu sundir hrawng tiang khalah khan mei an phalh ciam thei ngaingai hrih lo ruangah kangmei hin inn dang khal a kah sawng vivo thei a si, tiah a rel. Hi Hnawpin khua urtu ralhrang rual thotho hin November ni 5 ihsin ni 7 karlak ah khan Watlet peng sungih Khawtaw khua, Muji, Tamakung, Thungbu, Tara-u, Yuarawkung le Shuibu peng Bungbuai khua ih inn 20 hrawng khal an rak ur dah zo. Ralkap Council hrangih tlangausaktu lobby milai pawl cun Telegram channel ah Hnawpin khua cu mipi ralkap pawl in an ur tiah thudik lo an thehdarh rero. Shuibu peng ah hin October ni 20 ni hrawng ihsin ralhrang ralkap thazaang tam zetin rallam an sial ruangah Bungbuai, Taganan, Chiaro, Zito, Yimma, Aungchianta khuathar, Hnawpin, Tanatchawng khua ti pawl telin khua 30 tlun lai ih tualsung mipi 30,000 lenglo cu ral an tlan ih tu khalah mai inn le lo ah an tlung thei hrih lo, tiah thei a si. Launglung ih USDP party office bom an puah ih a kang ziam. Tanintari ramṭhen Launglung khuapi ih USDP party office cu bom in an puah ih meiphalhtu an um lo ruangah a kang ziam, tiin tualsungmi pawl in an rel. Tuizing November ni 8 zinglam nazi 7 hrawngah khan Launglung khuapi sungih Pi Khaing Phiu party office ihsin puak awn voihnih a um ih kangmei a suak cih. A kawm ah Launglung palik camp a um nain cutawk sungih bukhuar ralhrang ralkap pawl khal in an ra phalh cuang lo ruangah USDP party office cu a kang ziam. Vengsung mipi tuahmawh aw cu an um lo tiah thei a si. Thaithawh khawh hrawngah Launglung palik camp ih ralhrang ralkap pawl a rualrual in an ra suak ih a kang ziammi USDP party zung kimvel ah veivak cece in thla an ra zuk zok rero tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Monywa ah bike ih mi pathum phur aw ralhrang in an kap that. Sagaing ramṭhen Monywa peng sungih Kuhtaw Palin khuakawm ah bike ih mipa pathum phur aw cu ralhrang pawl in an kap that ih an ruang pawl cu zinkap ah an hlon men tiah tualsungmi pawl in an rel. Mizan zing November ni 7 simlam kau ih thil cang a si ih cuti mipa pathum bike ih phur aw cu ralhrang pawl in mawtaw ih dawi in an kap that. An ruang khal ṭhate hlawm loin lamzin sir ih thingkung hnuai ah an tanta men ih zo an si ti theih lawn zawi tham ngam loin cutin an ruang cu zinkap ah an um ringring. Mit ih hmutu tualsungmi pakhat cun tuizing zingpit ah khan an ruak cu an ra la ih rilpawt tla an um, tiah a rel. Bike ih mi pahnih tlun phur aw an hmuh asile ralhrang pawl in tu vekin an kah ṭheu thu thei a si. Monywa khuapi sungah tuihrawng hi ralkap thar dingih mino kaih a luar zet ih Monywa ihsi Ayadaw fehnak zin tluan khal ralhrang pawl in an kut hnuai ret tumin an zuam rero, tiah tualsungmi pawl in an rel. Pauktaw khuapi ah ralhrang vanzam in bom voi thum a thlak. Rakhine ram Pauktaw khuapi ah tuisun suimilamkau nazi 2 hrawngah khan ralhrang raldo vanzam in bom voi thum a thlak tlunah machine gun khal in a kap ciamco, tiah thei a si. Hiti bom an thlak le machine gun ih an kahnak hin tuahmawhmi le siatsuahmi ziangzat a nei ti cu theih a si hrih lo. Hiti Pauktaw khuapi bom an thlak caan thotho tuisun nazi 2 ah khan Pongnachun peng ih Chauhtanchi khua khalah ralhrang raldo vanzam jet fighter in bom a thlak ih khuasung ih laihlum thihlo an um, tiah thei a si. Tualsung ih laihlum pawl rel dan ah Chauhtanchi khua ih bom a thlak zat hi voi li a si ih an tlawng inn ah tla ngah in nunau pahnih an thi, tiah a pekpei ih thudon dan ihsin theih a si. Pauktaw ih thil thleng siseh, Chauhtanchi thil thleng siseh, a pekpei tuk ih thucipciar theih man a si lo ruangah update dang kan theih ve tein kan run than leh sal ding. Rakhine ram Minpia ih ralhrang vanzam ih bom an thlaknak ah mithi panga an kim zo. Mizan November ni 7 zan nazi 8 ah khan Rakhine ram Minpia khuapi Myuhtit veng ah ralkap raldo vanzam in pawn 500 bom pakhat a thlak ih nauhak pakhat telin mi pali an thi, mi pakua in hriam an ngah, tiah a pekpei thuthang ahcun kan rak thei. Tuisun ih update thar ah mithi pakhat a um bet ih Okapian veng ih Mah Tenggi Caw timi kum 15 mi cu Myuhtit veng ih a rak len lai ngelcel a si ih pawn 500 bom ṭek in a peh ngah ruangah a thi, tiah thei a si. Tuihrawng thuthang ih kan rak theih vekin Arakan Yakhine ram hi ralhrang ralkap pawl hin an bat hleice ih ke ralkap zawng ih an nor thei ngut lo ruangah tlunvan ral nasa takin an hawi ih a hleice in tualsung mipi in an tuar nasa. Maungtaw ah Muslim ralhrang ARSA in cawkhal mi pakhat an that. Rakhine ram Maungtaw peng Nguitawng khua ih kum 36 mi pacang pakhat cu Muslim ralhrang ARSA pawl in an that, tiah thei a si. ARSA pawl ih an thahmi hi kum 36 mi U Shui Teng a si ih mizan zing November ni 7 zing ah khan Miyuh tlang hram ih a cawkhal lai a san le vang um loin ARSA pawl in va kai in an that a si. Maungtaw District sungah Muslim ralhrang ARSA pawl hi tuihrawng tharum thawh in an celek nasa ih October ni 24 ni khalah khan Miyuh tlang hram ih caw rak khal Kinchawng khuami pathum cu ARSA pawl in an kai ih tuni tiang an run thlah hrih lo, an thuhla theih a si lo, tiah an sungkua pawl in an rel. Kan dungthla October ni 22 ni khalah khan Yati Taung peng Shui Ti Pin khua ihsin Maungdaw peng Chauhpandu khua lam ih feh mi veivak phur truck mawtaw pakhat cu ralhrang ARSA pawl in lamlak ah bawh in an rak kai ih nunau pakhat an thah hlei ah mipa pahnih khal na zetin an tuahmawh a si. Ralkap Council pawl in mangbang chauhbar aw ah an tawtawk ih an forhmi Muslim ralhrang pawl hi Bangladesh ramri tluan ihsin Maungtaw District sungah hin an ra put lut rero ih tualsungmi pawl sahimnak a derthawng zet. Hriamhrei le tharum hmang ih tualsung mipi an tuahmawh ringring ruangah Maungtaw District khua pakua ih tualsung mipi pawl tla cu ral an tlan, tiah thei a si. Ralhrang ralkap pawl ih uite hi Muslim hriamkai ralhrang pawl hi Arakan Army AA in ralkap council thawi do awk buai ṭul zet lai lakah an neh zawt in an thianfai rero ih tualsung mipi pawl ralring tei um dingah AA in ralrin peknak thu an than. A netabik Chin Info theihkauhnak hrang tuiṭum cu thil dang deuh kan run ti ding. Leitlun ih ram hi zat liangluang ah rampi ih khuapi bik capital nei tam bik silole ṭhawn tam bik ram hi Iran ram a si ih a hlanah khuapi capital hi 27 an rak nei zo. Tu ih a 28nak an khuapi hmin te hi ziang si ta? Aw, Tehran khuapi pante. Dam sungah voikhat fangfang tal Tehran khuapi hi cu thlen a va cak um tak ve aw. Tehran khuapi sungah hin Milad Tower timi um ih a san lam hi meter in 276 a si. Feet cun 905 a luan. Hi tower ih danglamnak cu leitlun ih rawl dawr her thei timi tower sang bik a si. Khua le cuan phah, rawl ei phah, a dawrpi in a her thei tikah nisuah nitlak sak thlang a kim velin kan cuan thei thluh ding tinak a si. Milai si ve manah dam sungah voikhat fangfang fangte tal rawl va ei va cak um ve ti uh law. Asinain an rawl a thaw tuk ih a va ṭha ve ti na kutzungpi na tun pang a si ahcun, khakha Iran ram ah kutzungpi tun hi kutzung lai hmuh awk thawn bang aw. Kutzung lai hmuh cu kan theih cio vekin fak tinak si, a san le vang um lawn vuak velh tla kan tong pang ke. Iran ram hi khua hlan ahcun Persia lalram kha rak si. Leitlun ih lalram hmuahhmuah ah a ropi bik si lo le thil ti thei bik, a cak bik an rak timi a si. UNESCO in leitlun ro thil ti a pom cin hmun poimawh hmun 10 rori a um ih leitlun ih UNESCO World Heritage nei tam bik ram a si. Phil mithat, a thupte mithat khi Mirang ṭong in assassin tiah an ti. Hi assassin timi ṭongfang hi, hi Iran ram asilole Persia ṭongfang ih ra a si tiah ṭong phungphai mithiam pawl cun an rel. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Remcaan lo ruangih kan tlai deuh caan khalah thinsau tein rak hngaktu pawl a hleice in lungawi thu ka lo sim duh. Nan comment, like le react pawl kha ka rak lo cuan ringring ho khaw. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zatein ihmuh thaw zan ṭha cio uh law.